Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ on dörtü, cumaaqşamı künü biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Normand dörtü sammiti keçirilüvi içün episi şartlar yerine ketirildi, amma tarihı daa belli degil. Bu aqta Ukraina Tışqı işler naziri Vadım Prıstayko Avstriya zenaatdaşı Aleksandr Şallenberg ile beraberlikte bergen brifing vaqtında bildirdi. Ukraina naziriniñ bildirgenine köre, Normand dörtü sammiti bu yılnıñ soñundan evel olacaq. Körüşüvge daa Avstriyanıñ Ukraina içün gumanitar yardımı muzakere etildi. Söz yatırımlar aqqında edi. Prıstayko qayd etti ki, Avstriya Ukrainada eñ büyük yatırımcılardan biri olmağa devam ete. Bir çoq sual muzakere ettik. Bütün bu yıllar devamında Şarqta Rusiye tecavuzına qarşılıq köstergenimizge bildirgen yardımları içün Avstriya zenaatdaşlarımızğa minnetdarlıq bildiremiz. Amma bizim munasebetlerimiz daa keñ, şu cümleden ticaret saası. Avstriya yatırımlar saasında birinci yerni tuta. Avstriya Ukrainağa gumanitar yardım bere, endi bir million yevro tranş ayırıldı. Umumen 37 million olacaq. Bu gumanitar yardım berilmesinde çoq yıllıq ananelerimiz bar ve biz daima Ukrainağa destek bildirecekmiz, çünki Ukraina em Avstriya, em Avropa Birligi ortağıdır. Kıyivde öz işini Memleketlerara para fondunıñ missiyası başladı. Memleketlerara para fondu ukrain başlıqlarınen keñleştirilgen para berüvniñ yañı programmasını azırlay. Programma üç yılğa ve makroiqtisadiy turğunlıqnıñ saqlanıp qalmasına ve islâatlarnıñ amelge keçirilüvi içün yapılacaq. Yañı programmağa köre, eki milliard dollarnıñ kreditniñ birinci parçasını Ukraina bu yılnıñ soñundan evel ala bile. İnterpol Mazurnıñ davasını qapatmadı, amma vaziyet belli olmağance yaqalav içün statusı toqtatıldı. Bunıñ sayesinde o, Ukrainağa qaytıp keldi. Bu aqta Poloniyadaki Ukraina elçisi Andrey Deşçitsa bildirdi. İgor Mazur noyabrniñ doquzında Poloniyada yaqalanıldı, anda onı Seymniñ sabıq spikeri davet etti. İnterpolnıñ halqara qıdıruvına onı Çeçenistanda arbiy areketlerde iştirak etkeni içün Rusiye ilân etti. Ukrain faal ve Menlik inqilâbınıñ iştirakçisi, Donbassta arbiy areketlerde iştirak etti ve Ukraina Yuqarı Radası insan aqları vekiliyetlisiniñ kâtibiyetinde çalışa. İgor Mazur içün Ukraina konsulı kefil oldı, İnterpolnıñ ukrain bürosı da İgor Mazur yaqalanılğan künü Rusiyeniñ İnterpol toplamına şahıslarnı qoşmağa ve olarnıñ ekstraditsiyasını talap etmege aqqını suistimal etegeni isbatlağan bir paket vesiqalar yolladı. Donetsk vilâyetiniñ Petrovske, Boğdanivka civarında ordu ve tehnika keri çekilme esnası soñuna keldi. Bunı Avropada işbirlik ve telükesizlik teşkilâtınıñ mahsus nezaret etüv missiyası tasdıqladı. Malümatnı eki tarafta da berdi, missiya Donetsk vilâyetiniñ ükümet idaresi astında olmağan silâlı müfrezelerden ve Ukraina Tışqı işler nazirliginden mektüpler aldı. Ordu ve tehnika keri çekilme esnası noyabrniñ doquzında başlandı ve üç kün devam etti. Ukraina askerleri ve rus işğalcileri silânen beraber öz mevzilerinden bir kilometrlik uzaq artqa çekildi. Keçenlerde ise pirotehnikler topraqlarnı minasızlaştırmağa başladı. Ukraina ükümeti Almaniya parlamenti tarafından Avropa Birliginiñ gaz buyruğını qabul etmesini alğışladı. Bu aqta Twitterde baş nazir Oleksiy Ğonçaruk yazdı. Noyabrniñ on üçünde qabul etilgen tüzetmeler Ukrainanı çetel Rusiyeden Almaniyağa ketken Şimaliy aqım eki gaz hattısına ait. Endiden gaz hattısını Rusiye Gazprom şirketine bağlı olmağan İşhane operator idare etecek, bunıñ ile Şimaliy aqım eki gaz hattısı qudretiniñ yarısını operator alternativ gaz teslimatçıları içün ayırtmaq kerek. Ukraina, Birleşken Devletler, Poloniya ve Baltıq devletleri Rusiye gaz hattısı Avropa energetika telükesizligi içün havflı olğanını bildire. Almaniya ise ukrain tranziti Şimaliy aqım eki işlep başlanğan soñ da saqlanıp qalacağını bildire. Rusiye Avropanıñ strategik meselesi, bu aqta Avropa kolleci studentleri ögünde çıqışı vaqtında Avropa Şurası reisi Donald Tusk bildirdi. Dekabr ayında Tusk istifağa kete, şunıñ içün şimdi beş yıllıq işiniñ umumiy yekünini çıqara. Avropa Şurası prezidenti Frenkistan prezidenti Emmanuel Makronğa Rusiyenen strategik munasebetlerniñ ğayrıdan quruluvı aqqında bildirüvine pek qattı cevaplandı. Frenkistan prezidenti yaqınlarda Ekonomist neşirine bergen intervyüde Rusiyeniñ avropalı aynlığını bildirdi ve Moskva ile ğayrıdan strategik munasebetler quruluvına qol tuttı. Tusknıñ fikrince, Moskvanıñ şimdiki siyaseti sebebinden bu imkânsız. My exercise in unity, of course, started practically on day one. Avropa Birliginiñ birdemligi oğrunda birinci künden çalışam. Söz Kremlniñ tecavuziy siyaseti aqqında. Evel de, şimdi de bu oyunda tek mustaqil Ukraina kelecegi ve Merkeziy Avropa telükede degil, amma bütün Avropanıñ suvereniteti telüke altında olğanına inanam. İç şübem olmadı, Putinniñ strategik maqsadı, em evelki Sovet Birligi topraqlarınıñ nezaret astına keçirmek, em de içki zıddiyet doğurıp, Avropa Birligini zayıflaştırmaqtır. Memlekette bar olğan eñ yahşısı aqqında aytıp bermek ve ukrainlerni seyaat etmek ve ilhamlandırmaq, bu Ukrainian Wow sergisiniñ maqsadı. Sergi Kıyiv vokzalında açıldı, anda ne taqdim etilgeni aqqında mühbirimizniñ levhasında. Pod art-prostranstvo. Endi 20 yıl devamında Kyivniñ merkeziy vokzalında boş turğan yük bölügi sanat meydanı içün ayırıldı. Bütün bu vaqıt devamında bu yer asla qullanılmadı. Şimdi ise mında Ukraine Wow sergisi açıldı. Kolı mı poçalı dumatı pro kontseptsiyu. Bu meydanı nasıl aça bilecegimizni tüşünmege başlağanımızda bir seyaat sergisini yaratmağa ğaye peyda oldı. Vokzalğa kelgende, on dört platformağa tüşkende, seyaat ruhunı duyıp başlaysıñ. Eki-üç saat içinde ziyaretçiler Ukrainanıñ belli olmağan tarihını, yerlerini körip ola. Virtual kerçeklik közlükleri, Kazimir Maleviçniñ süreti, Ana-Vatan eykeliniñ altı metrlik başı. Bu yerde elliden ziyade siyrek rastkelgen eksponat ve yerler toplanğan. Teşkilâtçılar bu yerde Ukrainada körmesi mümkün olğan bütün vau şeylerni, vau yerlerini toplamağa qarar aldı. Mında pek çoq interaktiv eksponat. Bu bütün Ukrainadan eñ meraqlı şeyler. Sanat meydanı vokzalda daimiy esasında çalışacaq. Ukrzaliznıtsâ odanı türlü medeniy leyhalar içün kiralıq berecek ola. Bu haneni ne yapmağa çoq tüşündik, ya da qapatmaq ve yoq etmek kerek edi, ya da şekilini deñiştirmek. Şunıñ içün zemaneviy meydanğa çevirdik ve mında endi birinci sergini açamız. Vystavka. Ukraine Wow sergisi noyabrniñ on dördünden dekabrniñ 29-na qadar çalışacaq. Artem Golub, İmran Üseinov, İlya Kripak, UATV. Kiyev yerine Kıyiv, endiden Parisniñ bütün ava limanları ukrain paytahtınıñ adını doğru yazacaq. Bu aqta Frenkistandaki Ukraina Tışqı işler nazirligi bildire. Haber etilgenine köre, Ukraina paytahtı adınıñ yazılışını 59 ava limanı, üç uçaq şirketi, 12 çetel kütleviy haber vastası, agentlikler, malümat kitapları ve kütüphaneler deñiştirgen. 2018 senesi oktâbr ayında Ukraina Tışqı işler nazirligi Correct.ua canlı kampaniyanı başladı. Olar çetel kütleviy haber vastalarına ve şirketlerge şeeriniñ doğru yazılışını Kıyivge deñiştirmege ricanen muracaat etti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.